Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 6, kiltik ta versículo 45 al versículo 51. Jesús benta ba mar. Jesús anda sobre el mar. Jich ya yal ta versión tseltal Oxchujk' Tenejapa. Enseguida hizo a sus discípulos entrar en la barca. Laj nax yo'tanik a te la stikun ochel ta barco te jnopojeletik yu'un te Jesuse, yu'un jich me ya xneelajik k'axel yu'un ta bay lum Betsaida. Te Jesús jil to ta sk'oponel te ants winiketike. Los hizo entrar en la barca e ir delante de él a Betsaida, en la otra ribera. Y después que los hubo despedido, se fue al monte a orar. Te k'alal lajix yo'tan ta sk'oponel jilel stukel, mu bael ta wits ta sk'oponel Dios te Jesuse. K'alal och te ajk'ubale, olil mar ayix bael a te barcoe. Yan te Jesuse ay to ta lum k'inal stukel. Y al venir la noche, la barca estaba en medio del mar, y él solo en la tierra. La yil te ay swokolik ta stijel bael te barcoe, viéndolos remar con gran fatiga. Yu'un tulan yak ta tenel sujtel yu'un te ik'e. Te k'alal nopol sakubix tel a te k'inale, te Jesús noptsaj bael tey a ta bay ayike. Yak ta beel ta ba mar, toj nax k'an k'axuk bael yilel. Viéndolos remar con gran fatiga porque el viento les era contrario. Cerca de la cuarta vigilia de la noche vino a ellos andando sobre el mar y quería adelantárselas. Viéndole ellos andar sobre el mar, pensaron que era un fantasma y gritaron. Te jnopojeletike la yilik te yak ta beel ta ba mar, jich la skuyik ta ch'ulelal sok awunik yu'un, porque todos les veían y se turbaron, pero enseguida habló con ellos y les dijo: "Tened ánimo, yo soy, no temáis". Spisilik la yilik bayal xiwik yu'un. Te Jesús la sk'opon ta ora: "Ak'a stulanil awo'tanik, jo'on ya awil, ma me xiwex", la yut. Y subió a ellos en la barca, y calmó el viento, y ellos se asombraron en gran manera, y se maravillaban. Mu bael sjoinik ta barco, la maj ta ora te ik'e, mero jchajp nax k'inal la ya'iyik yu'un, porque aún no habían entendido lo de los panes, por cuanto estaban endurecido sus corazones. Yu'un ma ba k'oem ta yo'tanik te bit'il ay sk'oplal te waj la yesmantes te Jesuse, melel tulan te yo'tanike. Bueno, ja' to xan ta yan vuelta, Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.